Аринахыс ҳтәыла ӡырнагалоит алоготип Enjoy Абхазия. Аусумҭа автор иҽазишәеит ҳашьхарақәа, ҳҳауа зҩыда, ҳаԥсабара, иара убас амра асахьа змоу амандарин аԥхарра иасимволу раарԥшра. Ажәакала, ган рацәала Аԥсны аазырԥшуа алоготип аԥҵара. Аха акомиссиа алахәылацәа рыӡбамҭала автор аусумҭа маҷк аус адиулароуп. Ара акомиссиа алахәылацәа иреиӷьу апроект, Аԥсны ӡырызго абренд ҳәа иреиӷьу апроект алырхра азыҳәан аус мҩаԥысуан. Убри аҟынтә даара алацәажәара акраамҭа иаҳцәыргеит, аха ишыҟазаалакгьы иреиӷьу апроект иарбан, иалхын, аха уи адагьы акомиссиа алахәылацәа убри аҩыза агәаҳәара роуит, иреиӷьу апроект иалырхыз иара автор иҵегь аус, ари апроект аус иадуларц азыҳәан аус мҩаԥигартә. Убри аҟынтә даара агәыӷра ҳамоуп, уи уажәы аамҭа мгакәа лассы-лассы уажәы акультура, акурорттәи атуризми рзы аминистрра уи апроект, уи абренд иӡырыргоит уажәы аамҭа мгакәан, насгьы ҳателехәаԥшцәа, ҳауаажәлар зегьы убри ҳабренд ирбартә ирылшоит. Атуристтә бренд алоготип аицлабра ианахәҭакха, ииашаҵәҟьаны аԥыжәара агартә иҟазароуп. Уи аԥҵараан асахьаркыратә бызшәа амазароуп, ҳкультуреи аҭоурыхтә беиареи ирыхәҭакзароуп. Анаҩс ауп иара ахархәара бзиа анаиуа. Иалырхыз алоготип аиҭакрақәа алагаланы ахырхәара иоуеит акьыԥхь аҟны еиуеиԥшым асувениртә алҵқәа рҟны, иара убас атуризм иадшәало аусмҩаԥгатәқәа рҟны Аԥсны логотипс иоуеит. Жәларбжьаратәи аконкурс ԥшьеетапкны еихшан. Аконкурс ахь инашьҭын 50 усумҭа инареиҳаны. Урҭ рахьынтә аҟазауаа иалырхит иреиӷьыз аусумҭақәа 10. Урҭ иалырхыз аусумҭақәа 10 рҟынтә ауаажәларра рыбжьыҭирала иалкаан хусумҭак. Иахьа хусумҭак рҟынтә аконкурстә комиссиа алахәылацәа иалырхит усумҭак. Анаҩс ҳтәыла ӡырызгало атуристтә бренд алоготип. Абренд мамзаргьы абрендинг ари ахәаахәҭратә дыргуп. Иаҳҳәар ҟалоит иҭрыжьуа аалыҵ иагәыцәуп ҳәа. Избан акәзар, ахәаахәҭҩы уи абренд алоуп аалыҵ иблаҿ ишааиго. Уи алагьы ҳәатәуп ахатәы бренд алшақәа шырацәоу. Иара бзоурала ахәаахәҭратә марка аларҵәара иуеит. Иҭрыжьуа аалыҵ акәзаргьы ауаа рацәа адныԥхьалоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.